Felices fiestas, internautas de la web. Todavía se dice eso, ¿no? Hoy les traigo un video un poco diferente a lo acostumbrado. Hoy quiero hablarles del cuento de Navidad de los Muppets, o Muppets Christmas Carol si te quieres poner título original al respecto, o Los Teleñecos en Navidad si te quieres poner español al respecto. Diablos, España. Cuento de Navidad de los Muppets es una película estrenada en 1992 que adapta la célebre obra de Charles Dickens, añadiendo a las famosas marionetas en algunos de los papeles principales. La película fue la primera producción de los Muppets después del fallecimiento de su creador Jim Henson. Y a diferencia de otras ocasiones en que los Muppets interpretaban cuentos famosos con un estilo de parodia, en esta ocasión tomaron la osada decisión de llevar la historia, en su mayoría, con un tono serio, similar al del libro. La apuesta resultó pagar en grande, dando como resultado un clásico instantáneo y por mucho la mejor adaptación de Cuento de Navidad. Y antes de que lo piensen, no, la versión de Jim Carrey no es mejor. Solo porque Jim Carrey está en algo no significa que sea la versión superior. No es el mejor Grinch, no es el mejor Conde Olaf y no es el mejor Scrooge. Por favor, gente. Disculpen, ha sido un año duro. Pero aún una obra tan perfecta como Cuento de Navidad de los Muppets no es inmune a algunas manchas en su expediente. Y en este caso esa mancha toma forma de un número musical que fue removido de la versión final de la película. La canción When Love Is Gone, o Se Fue el Amor, es usada para representar el rompimiento del joven Scrooge con su prometida Belle, y también funciona como contraste con la canción del final, When Love Is Found, o Llegó el Amor. Sin embargo, los siempre listos y astutos ejecutivos de Disney creyeron que la canción era demasiado madura y triste, así que optaron por quitarla de la película después de sus primeras proyecciones en cines. Con el paso de los años la canción solo se ha hecho más conocida y puede ser encontrada en las versiones físicas de la película y en la sección de extras de la película en Disney Plus. Pero si bien When Love Is Gone fue rescatada y recordada, su versión en español, Se Fue el Amor, fue víctima de la censura de la canción original. Así que me he encomendado la misión de encontrar esta canción perdida de los Muppets. Para empezar debemos preguntarnos, ¿siquiera la canción existe? Después de hacer una extensiva búsqueda en Google que me llevó hasta la página 2, pensé que en realidad nunca existió. Pero, si ven la película hasta el final, la última canción de los créditos es, de hecho, Se Fue el Amor. Bueno, algo así. En comparación con su hermana gringa, le falta una estrofa, unos versos de Scrooge, en general va un poco más rápido y algunas notas son aún más largas y sostenidas. Si la película originalmente se exhibió en cines con la canción completa, existe la posibilidad de que lo mismo haya sucedido con las versiones de español. Desgraciadamente, parece ser que nadie comparte mi pasión con los Muppets como para recordar si la fueron a ver al cine en su estreno, lo cual honestamente encuentro inquietantemente raro. La otra opción era regresar a la fuente, así que busqué al estudio de doblaje y lo encontré. ¡Qué bien! Pero cerró hace décadas. ¡Qué mal! Pero fue absorbido por otro estudio que todavía sigue activo. ¡Qué bien! Así que intenté contactarlos con un elocuente y conmovedor correo, el cual no han contestado. Y aún si contestan, no hay garantía de que la canción se haya grabado. Y entonces recordé ese viejo dicho: si no hay omelets en la montaña, lleva los huevos a Mahoma. Si la canción no existía, tal vez podría grabarla yo mismo. Solo tendría que contactar a las voces de Scrooge y Belle, que eran Blas García y Ángela Villanueva. Claro, solamente dos de los actores de doblaje más famosos en la historia de siempre, que también están ya en sus 80s. Aún si pudiera contactarlos, sería tonto esperar que tuvieran el mismo tono de voz que tenían hace 30 años, así que tampoco es viable. Está la opción de usar inteligencia artificial, pero aquí no hacemos eso. Aunque la opción de fabricarla no era tan descabellada, no tenía que usar inteligencia artificial, podría tomar los elementos que ya existen y hacer un monstruoso Frankenstein de canción. Dicho eso, contrario a lo que mi título en ingeniería de sonido dice, no soy un ingeniero de sonido, así que no prometo que el resultado final sea perfecto, pero prometo dar mi mayor esfuerzo. Y después de ver un tutorial y medio en YouTube, tomé mi totalmente original copia de Adobe Audition, tomé la canción en inglés y la canción en español de los créditos, y les quité la voz y la música respectivamente para sobreponerlas una sobre otra en la escena de la película, con resultados variados. Así que sin más preámbulos, les presento la reconstrucción de la canción perdida de Cuento de Navidad de los Muppets, Se Fue el Amor. Pero antes son las advertencias. El volumen de la letra y la música de fondo varía, así que empiecen al menos con el volumen a la mitad para evitar daño permanente a sus oídos. El lip sync no es bueno, iba a ser prácticamente imposible que fuera bueno dadas las circunstancias.
Algunas partes se oyen mejor que otras, ya que tuve que meter algunos efectos que cambiaran la duración de ciertas líneas, lo cual le da un efecto robótico a la voz. Y como mencioné antes, Scrooge tiene algunas líneas en esta canción. Esas se quedaron en inglés porque no había forma de obtener la voz de Blas García de los 90s. Tomando eso en cuenta, disfruten la canción. Hay un momento en el vivir en que claro puede ser que tienes un futuro donde todo puede ser. Si buscando aventuras lejos tú vas a partir, cuidado con tu decisión, te puede hacer sufrir. Se fue el amor, se fue el amor, un sueño fue buscado con fervor. Se fue el amor, se fue el amor, por nuestro bien, el separarnos es mejor. Hay un momento en el vivir en que claro puede ser que tienes un futuro donde todo puede ser. Si buscando aventuras lejos tú vas a partir, cuidado con tu decisión, te puede hacer sufrir. Se fue el amor, se fue el amor, un sueño fue buscado con fervor. Fue el amor, se fue el amor, por nuestro bien, el separarnos es mejor. Y fue el amor, casi It was almost always. It's like a fairy tale. vivimos You and I. y si soñabas tú, y si soñaba yo, mas llegó el tiempo de decir adiós. Si soñabas tú, si soñaba yo, mas llegó el tiempo de decir adiós. Oh, Rizzo.